Salibonani bafundi bebanga lakuqala kumfundo yaphansi. Salibonani bazali ngemakhaya. Ngiyalamukela ku-HWF, uhlelo elulilethelwa ngabogatsha lwezemfundo ye-primary le-secondary. Isifundo salamuhla esesiNdebele lisethulelwa nguNkosikazi Nosizo Ngwenya. Ngihamba labafundi ababili uThariro loNobubele. Bingelelani abalaleli bangane. Salibonani bangane bethu. Salibonani balaleli. Ngithemba abafundi abalibalanga ukuphatha ingwalo zabo zokubhalela lensiba zekubhala lemitshina etshiyeneyo yokuthatha isifundo salamuhla. Ngiyalicela bazali ukuthi lisize abafundi lapho abadinga khona usizo. Abangezwa kuhle endlebeni libahlalise eduze lesigxingi somsakazo ukuze bezwe kuhle. Labo abakhubazeke ngezinye indlela labo libancedise ngendlela ezizenza bazwisise isifundo. Kambe likhona bangani? Phela angifuni ukukhuluma ngedwa lapha emsakazweni bangani bami. Hlalani phansi lithule lithi zwi lilalele isifundo esiliphathele sona. Kambe lisakhumbula isifundo somumo womkhathi esafunda ngaso? Yebo mbalisi. Akuqambe imumo yomkhathi osayikhumbula. Tshela umuntu oseduze lawe wena ukhumbula yiphi Tharilo. Akuyiqambe mngani. Ukutshisa. Izulu. Ukuqanda. Kulomoya. Ngibona uphakamise isandla Nobubele. Ufuna ukuthini? Ukugodola akuqambanga Tariro. Ukugodola kuyafana lokuqanda phela Nobubele. Liqondile bangani. Yikho kanye. Nxa sikhuluma ngokugodola siyabe sikhuluma ngokuthi kuyaqanda. Ngakho ibala esilisebenzisayo nxa sikhuluma ngomumo womkhathi sisebenzisa ukuthi kuyaqanda. Ngithemba usuzwisisile Nobubele. Imumo yomkhathi esake safunda ngayo, lamuhla sizafunda ngesivunguzane. Ngubani ongasitshela ukuthi kuyini isivunguzane bangani? Akusitshele Nobubele. Isavunguzane ngumoya ophephukayo. Uqondile Nobubele. Isavunguzane ngumoya ohamba ngesiqubu. Umoya lo uphephuka ugcwele uthuli, amahlamvu, amaphepha lokunye nje okulula okungaphetshulwa ngumoya. Zikhona-ke izivunguzane eziba yingozi kakhulu. Umoya wakhona uyabe umkhulu kakhulu njalo usesabeka. Lamuhla ngikhangelele ukuthi ekupheleni kwalesi isifundo libe selisenelisa ukuqamba ingozi ezingabangelwa yisavunguzane, litsho lokuthi singazivikela njani kulezi ngozi. Lilalelisise isifundo lesi siqakathekile. Ngizaqala ngilenzele inkondlo encane. Ngithemba abanye bayayazi. Lalelani ngiyenze. Umumo womkhathi uyamangalisa. Lamuhla kuyaqanda kusasa kuyatshisa. Umumo womkhathi uyamangalisa. Lamuhla kulomoya kusasa izulu liyana. Umumo womkhathi uyaguquka. Sizayiphinda njalo labangani bami lapha. Asiyiphindeni bangani. Umumo womkhathi uyamangalisa. Lamuhla kuyaqanda, kusasa kuyatshisa. Umumo womkhathi uyamangalisa. Lamuhla kulomoya, kusasa izulu liyana. Umumo womkhathi uyaguquka. Lenze kuhle bangani. Lenze kuhle kakhulu bangani bami. Asiqhubekeni ngesifundo. Asithuleni sithi zwi silalele indatshana evela emsakazweni. Siyilalelisise ngoba ngizalibuza imibuzo. Ngisalayitha irediyo. Asilaleleni indatshana. Uselayithile irediyo uNobubele. Nansi indaba zifundwa nguZinyo Lentethe Magadlela. Kulomoya omkhulu ozakuba khona elizweni ngoLwesithathu. Umoya lo uvelela eMozambique. Kukhanya lapho ovela khona izindlu ezinengi zidilikile, zidilizwa yilo umoya. Izihlahla lazo ziphephukile, ezinye zaqamuka, ezinye zawa njalo abantu labo balimele. Abantu bayaxwayiswa ukuthi bahlale ngemakhaya ngoLwesithathu. Abogatsha lwezemfundo ePrimary leSecondary labo bathe abantwana bangayi esikolo ngoLwesithathu. Abantu bayaxwayiswa njalo ukuthi bangapheka bacitshe imililo njalo bahlale bevale amawindi leminyango. Sibalele njalo Nobubele indatshana le ukuze abangane bethu bayizwisise. Nanzi indaba zifundwa nguZinyo Lentethe Magadlela. Kulomoya omkhulu ozakuba khona elizweni ngoLwesithathu. Umoya lo uvelela eMozambique. Kukhanya lapho ovelela khona izindlu ezinengi zidilikile, izihlahla zephukile njalo abantu balimele kakhulu. Abantu bayaxwayisa ukuthi bahlale ngemakhaya ngoLwesithathu. Abogatsha lwezemfundo bathe abantwana bangayi esikolo ngoLwesithathu. Abantu bayaxwayiswa njalo ukuthi bangapheka bacitshe imililo njalo bahlale bevale amawindi. Wo, sengisazi isavunguzane. Singumoya lo abantu abathi bangawubona usiza bagijime bangene ezindlini bavale. Yiwo kanye Tariro. Isavunguzane ngumoya olamandla kakhulu njalo uyingozi. Umoya lo nxa umkhulu kakhulu ulakho ukudiliza izindlu kumbe ukulimaza abantu. Ufuna ukuthini Tariro? Kanti ziyatshiyana mbalisi izavunguzane? Yebo ziyatshiyana Tariro. Zikhona ezincane ezingelangozi, zikhona ezinkulu kakhulu yizo eziyingozi sibili. Umoya wakhona uyabe ulamandla amangalisayo njalo uhamba ngesiqubu esimangalisayo. Ngithemba liyakuzwisisa engikutshoyo bangane. Ngicela bazali libachasisele abantwana ukuze bazwisise. UTariro usesesaba mbalisi. Lami sengisesaba. Hayi lingesabi bangane. Yindatshana nje le, asiyonto eyenzakalayo. Yindatshana eyakudala esiyibalayo. Esixwayisa ngengozi zomoya omkhulu ayisikho ukuthi kuzakwenzakala. Umoya okukhulunywa ngawo lapha yisavunguzane esilamandla amakhulu kakhulu. Umoya lo uyesabeka bangane njalo uyingozi. Kwesinye isikhathi ungalumathisa umlilo kutshe iganga elikhulu kumbe kutshe izindlu. Ah, mbalisi, kanti umoya wakhona ulomlilo futhi? Tariro, lamuhla uyabuza sibili. Kuhle lokhu, kutshengisa ukuthi uyasizwisisa isifundo. Kuhle ukubuza, kwenza ukuthi uzwisise sibili. Lalela-ke. Umoya lo awulamlilo Tariro, kodwa ungafika lapho okulomlilo khona wenza umlilo uphephuke ugcwale indawo yonke ubusutshisa iganga. Manje umoya lo ungabuya khonapha kumele senze njani? Ngumbuzo omuhle lowo Nobubele. Nxa kungathutsha umoya kumele lihlale phansi endlini eyiyo eqine ukwedlula ezinye ngekhaya. Ngithemba liyazwisisa bangane. Ukuze ngibone ukuthi liyazwisisa, isavunguzane lesi kanti kuthiwa senzeni lapha esisuke khona? Ngubani ongasinika impendulo? Yimi mbalisi. Sitshele Tariro. Kuthiwa siqamule izihlahla, sadiliza lezindlu. Njalo abantu balimele kakhulu. Maye! Maye! Ngithemba awulidilizanga lezikolo. Ufuna ukuthini Tariro? Ungadiliza izikolo kutsho ukuthi abantwana bayabe sebefundela phandle. Ngake ngezwa umama esithi kwesinye isikolo kwafika umoya abantwana bawelwa luphahla lwendlu yokufundela balimala kakhulu. Manje bahamba ngani esibhedlela no? Umphathi wesikolo wabiza i-ambulensi yazabathatha. Laze langikhumbuza enye into eqakathekileyo bangani. Lina liyazazi inombolo ze-ambulensi? Kumele libezazi ukwenzela ukuthi lingawelwa yingozi lifonele abezempilakahle bazolisiza. Ngiyalicela bazali ngemakhaya lababalisi ukuthi libatshele abantwana inombolo ze-ambulensi lezabantu abacitsha umlilo. Ziqakathekile ukuthi bahlale bezazi kakhulu. Pho singenzani bangane ukuthi sizivikele kungozi zesavunguzane? Akusitshele Tariro. Kumele sivale iminyango lamawindi nxa sibona umoya omkhulu usiza. Wena uthini Nobubele? Kumele sicitshe umlilo singaqeda ukuwusebenzisa. Liqondile bangani bami, liqonde kakhulu, yikho kanye khonokhu elikukhulumayo. Lenze kuhle kakhulu bangani, liqondile kukho konke khonokhu elikukhulumayo. Lenze kuhle kakhulu bangani, ziqondile impendulo zenu. Asibatshayeleni izandla. Siphinde njalo. Isifundo sethu salamhla siphelela lapha bangani. Ngithemba lisizwisisile balaleli ngemakhaya lazwisisa ingozi esingahlangana lazo zibangelwa yisavunguzane. Ngicela njalo bazali labantwana ngizaphinda njalo hlalani lilenombolo zama-ambulesi lezabantu abacitsha imililo ukuze lingavelelwa zingozi ezifanana lalezi esixoxe ngazo lapha liphange lifonele abangalisiza bazolisiza lingakawelwa yingozi enkulu. Isifundo sethu salamhla siphelela lapha bangani. Ngithemba lisizwisisile kakhulu. Sizahlangana kusifundo esilandelayo. Isifundo salamhla lisethulelwe nguNkosikazi Nosizo Ngwenya, uTariro loNobubele. Lisale kuhle lonke. Valelisani abangani benu lani. Salani kuhle bangani bethu emakhaya. Lisale kuhle bangani.